Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abdullah bin Muhammad bin Ja'far, haddatsana Abu Ja'far Ad-Dainuri al-Mufassir. Haddatsana Abu Bakar Ad-Dainuri al-Mufassir, untuk semua itu Dinawari Dainuri al-Mufassir. Haddatsana Muhammad bin Ayyub al-Attar, haddatsana Abdul Mun'im bin Idris an Ubayyin an Jati Wahab bin Munabbih. Kana ana iku fi Bani Israil ing dalem Bani Israil sapa rajulun wong lanang. Kana ana iku fi Bani Israil ing dalem Bani Israil sapa rajulun wong lanang. Aso kang durakani sapa rajul Allah ing Allah taala mi'ate sanaten ing 200 taun. Sumamata mongko nuli mati sapa rajul. Fa akhadhu mongko nyeret sapa wong akeh birijli ing sikile rajul. Ana wong umur 200 tahun itu penggaweane maksiat, pas mati diseret-seret. Fa'al qauhu mongko numibakna sapa Banu Israil ing rajul ala masbalatin ing atase pembuangan sampah, pembuangan kotoran. Masbalane nggon kotoran nggon sampah. Fa waha mongko paring wahyu sapa Allah taala ila Musa maring Musa alaihi salam, ani khurut fasolli alaih. Ukhrut menawa sira fasolli mongko nyalatono sira Musa alaihi ing atase rajul. Wala dawa sapa Nabi Musa, ya Rabbi do pangeran ingsun Banu Israil te Bani Israil kabeh syahidu nyikseni sapa Bani Israil. Annahu anna rajul aso kayu durakani sapa rajul ka ing panjenengan mi'ate sanaten ing 200 taun. Fa mongko paring wahyu sapa Allah taala ilahi maring Musa hakata kaya mungkine kana ana sapa rajul. Ila anahu kecuali sak temene rajul iku kana ana sapa rajul iku kullama nasyara sumangsane buka sapa rajul at-Taurat ing Taurat. Wa nadzara lan ningali sapa rajul lasmi Muhammadin maring asmane Muhdalah di Bani Israil era Nabi Musa itu ada orang 200 tahun pegawai maksiat. Saking mangkelno niku sampai orang-orang itu pas mati diseret. Fa khadu birijli mati diseret dibuat ning tong sampah. Tapi Allah niku malah ngutus Nabi Musa ke nyolati. Nabi Musa nggih cara saniki mensomasi Gusti, tapi semua orang Bani Israil menyaksikan piyambake berdua. Jare pangeran dewe pangeran selah sah ngono lah pokoke dekne ku nak maca Taurat ana jenenge kekasihku Muhammad tuh nama itu diambungi dihormati yes, gara-gara iku aku matur nuwun sik nyolati wis ora usah takok pokoke salati. Ini menunjukkan betapa tinggi lan betapa harus kita menghormati Nabi itu mulai namanya harus kita hormati. Meskipun cara menghormati nama itu udah harus seperti itu. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu orang mulai meragukan cara pandang Qissatul Anbiya. Di tiang-tiang saat ini nak muji Nabi Muhammad itu ya apik sundul langit, tapi hanya memuji dari sisi yang bisa dirasionalkan. Yaitu baik, memang semua perilaku Nabi itu rasional. Tapi kelemahannya adalah bahwa munculnya Nabi Muhammad itu dari isu atau gosip atau berita atau apa saja terserah yang istilahkan oleh kitab-kitab sebelumnya. Mulane pengaruh Islam ini ora dijeblok tenggene daerah komunis. Ini rungokno ben pengaruh Islam ora dijeblok teng daerah nopo komunis. Misalnya begini, orang-orang Ansor yang akhirnya nulungi Kanjeng Nabi, ya tiang-tiang Ansor yang akhirnya nulungi Nabi, nyafaati Nabi teng Medina. Ini mereka bersaksi, semuanya bersaksi. Kita ini punya tetangga Yahudi. Setiap kali kita konflik dengan mereka, mau perang mereka, mesti mereka itu minta syafaat bahwa nanti akan ada Nabi akhir zaman yang dari kelompok kami, nasabnya sama dengan kami. Akhirnya kita orang Ansor penasaran dia itu siapa. Setelah orang-orang Yahudi menyebutkan sifat-sifatnya, atau seorang Ansor itu pas musim haji ketemu Rasulullah Muhammad SAW dan mereka iman. Mereka iman ini karena ada informasi dari orang Yahudi. Umpama orang Ansor itu kok urip teng daerah komunis atau daerah-daerah yang enggak ngakui kitab suci, itu habis Nabi Muhammad. Karena semua orang itu diukur angger manfaat, enggak nglarakno wong, prospek secara bisnis. Ya sudah dianggap baik, kalau ndak ya ndak. Begitu juga orang-orang Nasrani, angger sing masuk Islam perkara ketemu pendeta, masyhur. Sedurunge Nabi Muhammad dadi nabi, kabeh ulama nyeritakno awal mula Abu Thalib, Sayyidina Ali, Abu Bakar macam-macam nganti terbersit tak Muhammad itu calon nabi.
Mergo Muhammad kecil pas umur 12 tahun, kila 9 tahun dijak teng Syam, ketemu rahibun apa? Bukhairah. Pendeta. Jadi pertama saya Nabi Muhammad itu mboten tiyang Muhammadiyah napa? Pendeta. Paham ya? Paham ya? Dan cara ngendikan jenenge khas nubuwah. Kalau bolak-balik cerita tentang mriki teng pundi-pundi khas nubuwah. Mulai Ibu Bukhairah itu ketika delok ya kok sing diceritakno bar janjine. Afi ainaihi khumratun istidharon ila alamatil khafiyah ditakoki. Cara didelok mripate Muhammad, mulai cara reaksinya pohon. Jadi Nabi nak lungguh ning pohon. Misalnya srengenge keng kulon, pohonnya nggih pindah kulon. Nak ngetan nggih pokoke nyiupi Nabi sangka kharusam si panasin apa? Srengenge. Terakhir itu Bukhairah hanya kecewa satu saja gara-gara kalau bolak-balik cerita. Tanya Abu Thalib, ini siapa? Setelah semua alamat terpenuhi itu tinggal satu, kecelakaannya tinggal satu. Ini siapa? Ini anak saya. Kecewaannya Paul Bukhairah. Kok anak jenengan? Ya ini anak saya. Sampai ditanya lagi. Kok anak jenengan? Kecewa betul. Terus Abu Thalib tersinggung. Memangnya kenapa kalau anak saya? Ini anak semua alamat Nabi ada, kecuali karena punya bapak Anda. Akhirnya Abu Thalib cerita, enggak ini enggak anak saya, ponaan cuma bapaknya mati. Terus diwambungin Nabi. Jadi Nabi akhir zaman. Karena mulai tadi problemnya Abu Thalib bilang itu anaknya, padahal alamatnya itu yatim. Jadi di Taurat ditulis anak ini nanti yatim. Jebule duwe napa? Bapak anku kecewa, meripat wis bener, gantengnya wis bener. Wis kabeh bener kecuali sitok. Gadah napa? Bapak. Akhirnya Abu Thalib cerita, enggak itu udah anak saya, itu ponakan saya. Bapaknya sudah mati ketika dia dikandungnya. Diambungi sampai roh Ibu Bukhairah. Makanya sampai sekarang di Syria itu ada Kani satu Bukhairah. Nama Kani satu Bukhairah itu diabadikan. Jangan teruskan perjalanan Anda ke Palestina atau Rosaniki, nanti pasti dibunuh orang Yahudi. Kalau hasil terus Nabi Muhammad tuh balik malih ke Mekah. Pun tuh digunjingan teng Mekah, teng Madinah, Yirin, Yasrib. Bahwa akan ada Nabi akhir zaman. Sekarang kelihatan bahwa semua yang namanya Nabi itu semuanya bergantung pada sohifah, lempiran-lempiran yang menyiratkan bahwa nanti itu Nabi seperti ini. Saat ini ketok sodaqallahu wa rasul. Islam niku teng Cina itu luwih suwi timbang teng Amerika, luwih suwi timbang teng Inggris. Zaman sahabat itu sudah banyak sahabat yang hijrah ke Cina. Tapi Cina itu negara komunis. Sampai sekarang perkembangan Islam itu lambat sekali. Jepang itu agama Shinto, hubungan dengan Indonesia itu lama sekali. Tapi Islam di Jepang ya gitu-gitu saja. Tapi Islam teng Eropa lebih cepat. Gara-gara mereka beragama apa? Kristen, Yahudi Kristen itu cepat. Mulane perhitungannya ulama, kancanan Yahudi wong Nasrani lu apik timbang kancanan komunis. Cara ulama kon milih Amerika apa Cina nak bisnis, mesti milih Amerika. Piye-piye cek roh dur ana kitabe. Ora ana critane wong Amerika misalnya sewu tinja diolah jadi makanan. Nak Cina mentolo ora ana napa agama. Di Amerika itu gak ngarah kondom dadekno alat apa nggo jepite cah wedok, nggo aksesoris cah wedok. Nak ning Cina biasa kondom diolah ulang karena tidak ada najis, tidak ada penipuan, orang nopo agama. Ini perlu dimengertosi. Nak gak ada pilihan, dan ada pilihan ya Islam kancanan Mustafa, maksudnya podo Islami. Nak ada pilihan. Faham? Jadi ini penting kalau aturakan. Jadi sanad seperti ini Wahab bin Munabbih itu dulu pengikut Yahudi, pengikut Nasrani, dia penginjil. Kamu harus percaya bahwa memang Nabi Muhammad itu disebut di kitab-kitab sebelum Quran. Karena andai kan nggak pernah disebut, figur Muhammad yang menarik paling hanya dianggap pemimpin. Leadernya bagus, kapasitasnya bagus, tapi nggak terbersit akan dikatakan Nabi karena tanpa referensi. Jadi disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna. Sebagian ayat nyebutno Nabi Muhammad itu sapa? Ini ku Nabi sing yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Wa yukhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith. Itu nyata. Niki rungokno.
Larian ada orang sing maksiat berdua kaya ngeten niku sekedar ngambungi asmane Nabi senteng gene kitab Taurat. Iku ndadekno di sepuro Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kemudian sekarang tuh ada kecelakaan besar dan ini yang menjadi perdebatan ulama seluruh dunia. Nah, semoga Anda ikut berdebat ini dan jadi untuk ridhanya Allah Subhanahu wa taala. Begini, rungokno. Di dunia sekarang tuh ada dua kelompok besar. Yang satu ini yang podo warasi, lebih saya nggak masukkan yang tidak nopo waras. Sing podo warasi perdebatan yang sama-sama waras. Misalnya orang tawassul, Allahumma inni atawassalu ilaika bi habibika Muhammad, misalnya tawassul ya pokoknya. Nabi Muhammad yang tidak wali, yang kalau wali kan khilafnya lebih rendah lagi. Nggih, umpamane ulama sang isor-isore. Pokoknya yang nabi aja, ini yang nabi dulu. Urutannya kalau orang ahli sunnah cara berpikir, orang tawassul nyebut Nabi Muhammad, itu Muhammad sebagai babuhul a'dzam, bahwa Muhammad adalah pintu menuju Allah. Wasilatuhu ala a'dzam, bahwa kita tahu Allah, tahu sholat, tahu zakat adalah karena Nabi Muhammad. Berarti ketika ini atawassalu ilaika ya Allah bijahi habibika Muhammad bibabikal a'dzam, saya tawassul dengan kekasihmu yang bernama Muhammad. Berarti nyebut Muhammad adalah nyebut pintunya Allah, dan orang nggak mungkin masuk rumah tanpa lewat apa pintu, karena kita tahu caranya baca tasbih ya caranya Nabi Muhammad, baca tahmid macam-macam. Yang kelompok satu ini masih waras, masih normal cara berpikir. Cara berpikir nyebut Muhammad itu nyebut makhluk. Berarti ketika sa'al Allah Ta'ala wa dzakarta Muhammadan asyraka ma'hu ghairah fa inna hadza makhluk. Sing sitok cara berpikir, kue nak nyebut Muhammad ketika donga berarti nyebut makhluk, berarti kue menyekutukan Tuhan dengan makhluk. Jadi sing sitok eling Muhammad langsung eling kemakhlukane, sing sitok eling itu babe pintu. Betul jadi perdebatan ila yaumil kiamat. Lha saiki didelok konteke. Mulane sakniki ku repot. Wis ngoten. Ya sampean wis pokoke nek debat ngoten lan amaluna walakum napa amalukum sembulet. Lan deren Said Muhammad nate duka. Nak kowe nyirikno wong mara kuburan sekali-kali rungokno inceng muni njaluk kuburan apa muni ya Allah ya Allah. Karwane nak muni ya patok ya musyrikno. Karwane nak muni ya patok ya musyrikno. Ta ijek nak muni ya Allah. Wong kadang mara kuburan ngenyek mayite kok. Ya misalnya uang mau kuburan Mustafa nak donga kok iso mbok arani tawassul diwakno Mustafa nak donga ngene Gusti niki kanca kula dosane kathah jenengan sepuro. Iku ngenyek ta tawassul. Lho kok iso barani jaluk kuburan, kadang mau kuburan niku malah ngenyek mayite. Lha cara mayite kula tersinggung jalukno dijalukno sepuro Mustafa tersinggung. Dia semamal sakmono ape nyafaati aku. Lah ya mesti rungokno sih, aja darani musyrik sih, rungokno. Makanya kita ini ngikuti saja ulama. Mulane kula niku berat nggih kalau sudah perdebatan. Lho beda mek kaya kasus Jombang niku gampang. Maksudnya kabeh wong sepakat wong bingung ngono ae, ora repot. Iku korban tahajud ngono ae. Gara-gara khusuk tahajud bariku entuk wangsit. Jute ruhir ora tau tahajud gak entuk. Mereka ora tau napa? Ngene bener fata kula, nek bar tahajud ngopi ae. Mare repot. Ana bisikan-bisikan niku mergo kurang gaul, kurang napa? Nggo gaul gak ngalami ngoten niku. Wangsit macam-macam, aneh-aneh. Ini penting kula aturaken. Itu akan ila yaumil kiamah seperti itu. Mulane niki penting ngaji be ulama ben sampean ngerti duduk perkarane. Sampai kiamat kita akan cara pandang itu seperti itu. Paham ya, kalau jamin sampai nopo sampai kiamat. Ya karena seperti itu ya, sudah dunia cara pandang seperti itu. Jadi sing sitok nyebut Muhammad itu pikirannya langsung ibabul azam. Sing sitok ini asyraka billah ghairahu, dianggap melibatkan makhluk disampingkan dengan Allah. Lakunane kuno tiang Yahudi ku pinter-pinter wong. Percaya nak Nabi Muhammad nabi, tapi pinter. Kalau gadah cerita kata, saya baca kitab Asbabun Nuzul itu banyak sekali. Kanjeng Nabi anate untuk wahyu, mayuti Rasulullah
faqad atau Allah. Sing masyhur nggih sing sampean roh nggih napa niku. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kowe nak pancen kepengin taat ning Allah ngranut aku wis padha karo taat be Allah. Jare wong Yahudi di depan umum, ini saya ulang lagi di depan umum. Mboten trimo teng ngarepe mu ijo Bang di depan umum krungu kabeh. Mboten krungu kabeh di depan umum. Jare Yahudi ngene, intadzir ya Muhammad, coba tunggu dulu apa yang kamu katakan tadi. Man ata'ani faqad ata Allah. Kemudian Nabi membahasakan pakai bahasanya Rasulullah, pakai bahasa manusia. Kalau tekorannya kan majuti Rasulullah faqad ata Allah. Nabi membahasakan pakai bahasa manusia. Man ata'ani faqad ata Allah. Wa man asani faqad asawah. Terus orang Yahudi itu bilang gini, ungzuri ila Muhammad. Ini loh delok Muhammad. Tambah suwe tambah parah. Dia itu orang paling semangat melawan Kristen, melawan Nasrani, karena Nasrani mendewakan Isa kayak Allah. Nasrani memposisikan Isa kayak Allah sampai disembah ditaati. Ini Muhammad tua-tua malah ngono. Bedanya apa kayak wong Nasrani? Mereka menjadikan kedudukan Anda persis seperti kedudukan Allah. Piye ge jajan? Di depan umum, saya ulangi di depan umum. Wong Yahudi ku kowe ora tau mikir ngono. Ya alhamdulillah mergo kowe wong bener. Sajane mergo ora cerdas barang. Tapi alhamdulillah. Dadi opo ae wis dadi masalah. Lalu mulai disebut layam bi alsinatihim wa ta'nan fiddin. Wa inna minhum la fariqa yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhum minal kitab wa ma huwa minal kitab. Dadi mulai wong dhisik ku pinter. Terus pokoke wong Yahudi ku awan isfati layam bi alsinatihim wa ta'nan fiddin. Nabi misalnya orang ngendikan ngono dianggap lho kersane Allah piye to mat Allah ora ketok ora tersentuh harus ada master percontohan sing ketok wis barang Kanjeng Nabi ngomongno aku dadekno master pangeran percontohan ngerti taat aku taat Allah jadi ki anti Nasrani kok saiki posisimu koyo pangeran ngerti taat kowe padha karo mbek taat Allah ya akhirnya yes, Nabi Muhammad udah wae pangeran wis amat sabar wis ngonane ngono nah kok ning riwayat kedua ana crita niku Nabi Musa niku semua aktivitasnya disalahkan Bani Israel terus matur pangeran ya Allah ihbis anni kalaman nas mbok kula niku jenengan paringi rezeki supaya wong ora iso ngomentari kula amane sing ngomentari kula terus setruk tak pelus pokoke sing ngono kalau model kiai sing biasa maca hisib lah sing gedeng terus setruk ta apa ngono jawabe Allah sasa aku sing pangeran ono sing komentar kowe trimo nabi Mulane sebagian riwayat hadza syai'un lam asna'hu li nafsi fa kaifa asna'hu bika. Lho dikomentari wong sesuatu yang tidak saya lakukan untuk diri saya. Aku sing pangerane dikomentari wong meneng ae kowe trimo nabi kok geger. Wis yo keben. Lho aku rak sing gawe mereka sing ngerseni mereka. Lho aku disaingi, mereka melakukan kemusyrikan kowe tak barno. Dadi jare pangeran wong aku sing pangerane dikomentari apa meneh trimo kowe. Akhirnya nabi-nabi ku tenang dikomentari. Kok dikadhawuhi pangeran. Sehingga kita ngomong kiai mubalek gak dikomentari wong tersinggung teman aku rapati alim amatir cara gue cek amatir jenis tenang dan ana donga wong donga kowe dongakno enak ramati kiai yo dongane ramanti malah keren manusa ora pangeran dadi ngobos ya apik wae aku bolak-balik soal calon bupati Gus dongakno dadi bupati ngene tak jawab ngono mau nak mandi, ya pancen dong aku mandi. Nak mandi gue iling-ilingan, nak pangeran ora wajib mandekno. Tak omongi bagus, kayak gelem yang ini kayak ora ya wis. Sing tenanan Gus, tenanan ora ono pengaruhe pangeran. Pangeran ngersakno ora mandi tetep ae ora mandi anak-anak. Padha-padha donga mandi tenanan ya kepen mati husnul khotimah. Kowe mau urusan donya lha apa mikir kowe tenanan ngono. Aneh-aneh. Lah iku wong Yahudi. Tapi iku luwe apik timbang komunis. Kalau balen iku tetap luwe apik timbang komunis. Ulama top sak donya ketemu Paus cek sambung. Wong Nasrani ketemu Islam cek sambung karena figurnya sama, figur yang disebut tokoh idolanya sama. Ada Musa, ada Isa, ada Ibrahim. Mereka nyebut paling beda David, Musa, John, Yahya jadi John Bogono lah tapi nama yang disebut sama. Sama-sama jadi master, jadi idola. Coba kalau kamu nyebut nama-nama itu di orang komunis. Musa iku sapa? Ibrahim iku sapa? Pusing kowe cara ketemu. Kowe Islam lan Nasrani iku jek sambung. Isa oke, sama-sama tokoh populer Isa. Ken nerangno iku Abdullah wa Rasuluh, kono nganggep Isa iku Trinitas salisu napa? Salasa. Tapi kan sambung jenenge Isa itu sama-sama orang yang harus dihormati. Tapi kowe ketemu wong Cina, wong komunis.
Isa man huwa, siapa dia? Dia itu orang mana? Tokoh apa? Pernah presiden apa enggak? Nganti mbok bakas. Karena taunya orang besar itu misalnya jabatan apa? Politik. Niku sirine kena apa? Ulama sa Indonesia riyen ketika Bung Karno, ketika Pak Harto kabel. Iku sing anti ning undang-undang ambek komunis. Padahal mereka pernah berkawan mbek partai-partai Kristen misalnya mbek Parkindo. Kulo niku anak kiai, putune kiai dadi roh. Saya punya sanad betul dialeknya Kiai Maskur, dialeknya Gus Wahid. Ya dialeknya buyut-buyut saya karena tadi nggak ada harapan dengan komunis kita itu karena nggak mengakui kitab nopo suci. Saiki wong wis goblok baru. Oh asal non muslim digasak. Ya seruwet saiki zaman wis seruwet. Anut sing khusuk ya bintu kadang tok wangsit barang wae paham ya. Anut sing rasional malah ora apa-apa. Ya wis. Ya seperti itu. Tapi kira usah gelong pangerane digelakno. Paham ya pangerane napa? Digelakno. Ya Nabi Muhammad cek repote dadi nabi. Saniki penak anggere wong ngaku nabi. Ya ora paham. Terus ndoro kula ora usah dijak debat, dipriksakno wae teng psikiater. Utawa takono tanggane iku diutang piro gegere ngono. Ngono ditanggapi. Kula ki nate diparani tiyang Gus teng daerah mriki kira-kira 7 kilo dari daerah saya wonten aliran sesat ndarani ngeten-ngeten. Wong piro jan setunggal. Sono riyen santri kula, santrine bapak riyen. Kowe lha jenengan mboten. Ah ben. Ono nak suwange waras kandhani aku. Mun ruwet ngoten pun. Di sampean sakniki ngaji kula ben ngertos. Dadi kitab Khilyatul Auliya itu kitab Master Ihya. Terus kitab itu 12 jilid. Imam Ghazali di akhir karangan Ihya ngendikan fa'alaika bimuwadzafati kitab Khilyatil Auliya. Kamu harus sering-sering baca kitab Khilyatil Auliya. Jadi saya pertama beli kitab itu gara-gara memo nih Imam Sinten. Karena itu tadi kelebihannya kitab-kitab kuno yang diceritakan orang-orang Nasrani, rahib maksudnya rahib-rahib Nasrani. Itu Rasulullah itu memang populer betul. Sehingga Waraqah bin Nawfal ini cerita-cerita yang nyata. Biar sampean ngerti Nabi Muhammad itu sekedar leadernya, kepemimpinannya tidak, memang maktub sudah ditulis. Khadijah itu anggap aja umur 40 tahun, Nabi Muhammad umur 20 tahun. Masyhur semua tarikh bilang begitu. Khadijah itu punya paman namanya Waraqah bin Nawfal itu penginjil. Wa kana tanassara fil jahiliyah. Dia itu orang Nasrani yang pengagum kitab suci. Itu bareng ada gosip Muhammad itu ngalami seperti itu. Khadijah itu nyuruh namanya Maisarah. Maisarah itu di Arab jeneng lanang. Jadi Maisarah, kamu ikut Muhammad. Dia sekarang mau ke Syam. Catat semua apa yang dialami Muhammad. Bareng di Maisarah bersaksi betul bahwa di perjalanan tudhilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Pokoknya aku melaku mbek Muhammad aku penak tudhillul ghamamah moron tindi diupi mendung tuti'uhus sahaib. Diceritakan sama Maisarah. Akhirnya Khadijah itu yakin pasti Muhammad itu yang nanti calon nabi. Mergo wong-wong sing ngaji Taurat dalam bahasa Taurat, bahasa Syriani lah, bahasa Ibrani, bahasane tiyang Palestina, tiyang mriko. Niku tulisane ku mem nun ha mem alif. Wong Israeliani nak maca munahhama. Munahhama maknane wong sing terpuji. Disalin Injil pasti ku mayoritas wis tiyang Romawi, Romawi mboten Romawi Italia, Romawi Persia, nggih Romawi putih Persia. Ku nak maca iku Heraklitus, wis nganggo S, Heraklitus. Lah niku pokoknya maknane iku orang yang terpuji. Terus disalin jenenge Muhammad. Mulane Kanjeng Nabi jenenge wasamihi idza wadatihi Muhammad. Di ibuke wae ra roh kenapa dinamakan Muhammad. Pokoknya ibuke iku untuk wangsit, pokoknya anakmu jenakno Muhammad. Sehingga Waraqah tahu betul kok maknane iku Muhammad ambek munahhama iku padha, ambek bahasa Syriani ya padha, tekan wis dibelokno ning bahasa Romawi ya ijek padha. Dia tidak pernah zina, tidak pernah selingkuh, tidak pernah punya masa lalu yang buruk. Wis paling caiki. Ya problemnya itu bareng Khadijah wis yakin Waraqah nakal jebule ra nabi-nabi. Alhasil akhirnya nikah, Nabi Muhammad umur 20, Khadijah umur 40. Gak nabi-nabi. Wala-wali setelah 15 tahun terus Nabi Muhammad mulai yatahabbabu ilaihil khala, seneng nyepi, terus yatahannasu fi ghori Hira itu sering nyepi teng gua Hira macam-macam, terus
Setelah itu takut. Niki rungokno. Jadi bedakno nabi palsu mbek ora iku gampang. Jadi nabi ku asli wedi tenan ya ora paham tenan. Nabi Muhammad itu melayu, kok kira melayu ketakutan. Karena dia ngira yang di alam itu malakul maut, kematian. Saking takutnya pusat, pasir pun pucet. Terus ngendikan yang Khadijah dasiruni, zamiluni. Ketakutan. Aku itu meh mati, mergo aku ketemu ngene-ngene, jadi aku kemulut. Takut. Tapi apa kata Khadijah? Ini sesuatu yang saya tunggu-tunggu. Loh, andai kan Khadijah tidak baca kitab-kitab sebelumnya, tentu roh seperti itu malah tukokno tolak angin, bapak malah repot toh. Paham ya? Loh, mboten iki logikane. Khadijah malah seneng. Mergo wis mangkel dek 15 tahun tante ini ora ada perkembangan. Lah ya kan iso kan umur selawe, Nabi kan dadine Nabi umur 40 kan berarti 15 tahun kok biasa-biasa wae. Dintenteni kok ora dadi. Nah, Khadijah itu tenang, malah seneng. Ini yang saya tunggu-tunggu. Paginya langsung dikonfirmasi, digandeng, dijak ning Waraqah bin Nawfal. Itu semua cerita seperti itu. Semua ulama punya sanad seperti itu. Dijak ning Waraqah bin Nawfal, komentari Waraqah malah lucu meneh, lebih spesifik. Ya ibna akhi, nak undang ya ibna akhi, hadan namus alladzi ja'a bi Musa. Nak darani nomos Jibril, namus nak wong Arab darani namus. Itu namus yang datang ke Musa. Kalau cek apal tak Waraqah sing diriwayatno Imam Bukhari, ya letani fi hajat an khina akhrajaka qaumuk. Wis ngene iki donga muga pas kowe diusir, kok aku cek urip. Oh, Kanjeng Nabi mulai kaget. Awamu khrijiyahum, apa betul mereka ngusir saya? Karena zaman itu Nabi diperlakukan secara terhormat. Beliau dari suku terbaik, dari nasab terbaik, tidak pernah punya kasus kriminal. Aneh kalau beliau diasumsikan suatu saat diusir. Terus jawab Waraqah, enggak ya ibna akhi. Orang kayak kamu pasti nanti ngalami diusir. Itu diceritakan Waraqah pertama jadi nabi, 1 hari jadi nabi. Padahal pengusirannya 13 tahun kemudian, karena Nabi di Mekah 13 tahun ba'dal bi'sah, berarti sekitar umur 53 baru Nabi ngalami pengusiran. Itu dikatakan Waraqah zaman Nabi jadi Nabi baru 1 hari. Nah, ini disebut amlam yunabba bima fi sufi Musa wa Ibrahim alladzi wafa. Semua itu melibatkan suhuf. Innaha adalah fi sufil ula sufi Ibrahim Musa. Jadi semuanya itu melibatkan lempiran kitab suci. Artinya sekarang kalau Rasulullah mengatakan bahwa dia itu nabi akhir zaman, Taurat Injil juga mengatakan nabi akhir zaman, ya wis ora bakal ana nabi, wis ora usah rasional-rasionalan. Itu tadi resiko kamu muja nabi dengan hanya rasional. Nanti kalau ada orang-orang mirip-mirip seperti dia dengan heroik, dengan macam-macam, jangan-jangan buat nabi pisan. Itu bahaya. Makanya ulama itu punya kepentingan cerita kitab-kitab Taurat Injil, karena nabi ini butuh legalisasi dari kitab-kitab sebelumnya. Musaddiqal lima baina yadayhi minat Taurat wal Injil, harus ada padanan. Itu referensi itu ada di Taurat, ada di. Tapi Nabi Muhammad itu baik serius lagi, so lucu. Lo apal tak teng Bukhari, Nabi nanti ngedikan sahabat ya lugu-lugu ya, suka Mustafa. Mana tahajud sering kok, malah untuk wangsit ya, malah repot. Sing tahajud rugen ae ra ngaran untuk wangsit. Mergo rapati khusuk. Kula nu nape tahajud tuh juarang langsung wudu. Biasane kula ngopi riyen, badhe ngopi ngoten terus. Wis seneng pangeran terus sinau ben. Sinau kitab-kitab wali. Kula nu diijazahi bapak, hak kena muji pangeran nu anut wali wae. Muga kadang mujimu iku salah. Wali ini anut gurune sampai kaji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok nek mikir dhewe kok nak salah malah repot. Lah nek mikir anut aku enak malah pangeran. Pikiran dhewe kadang salah. Mergo ya akeh wong salah iku, tambah wong abid-abid sing bodho. Masyhur cerita ning hikam. Ana ulama, abid lho ora ulama, tukang ibadah. Nek bengi ibadah nak rino poso iku mangkele pol nek mbek nasib. Mergo dekne iku nggo mangan sehari-hari kudu kerja manol ning pasar. Dal dekne wong zuhud wis yakin mantep ora kepengin sugih. Matur ngene khir, ya Allah Gusti, wong kula nu jenengan pirsa nek kula mboten kepengin sugih, kula kerja mok nggo mangan demi sesuap nasi. Cek inane kula dadi manol teng pasar. Manol itu tukang angkut barang. Hamal cara wong Arab darane, tukang nopo angkut. Mbok jenengan paringi rezeki sing kula nu tanpa kerja. Wong kula nu jenengan pirsa piyambak kula nu penggaweane ibadah mek jenengan, kula mangan nu mok nggo syarat tok. Maksud ora kepengin di Alphard, ora kepengin di Innovas, pokoke ora. Dadi kecewa dek nek nggo mangan tok kok mburuh.
Alhasil gang beberapa hari dia ini dituduh nyolong, sebagai cerita dituduh nyolong terus dipenjara. Penjara nggak orang Suman, sore untuk orang Suman. Terus protes dan Gusti kenapa jadi LP? Harus dipenjara. Terus dari pangeran teng hatif suara. Lho kayak aduh kok pengen rezeki tambah kerja ya iki. Waduh. Dene kan donga mung trimo sesuap nasi ya kok kerja. Kepen rezeki tanpa ya dituduh nyolong ning penjara. Akhirnya kantor rezeki tanpa kerja. Kowe ra iso protes pangeran. Maksudnya ndak begini.